na quarantina de persone. Sì, sì, no, esato, no xe stato quartiere. 5 ani che so sparìo. Va, va. Dai, Giovanni, dai. Informo al pubblico che c'è stato anche il primo postino salvezza ad opera di Vito Stefano della società Teresa. Stai tranquillo. Stai tranquillo. Bravo, eh? Bravo. Me fa vegnir sempre, io vedo, la prima volta che sbalia, la prima volta, la cosa che hai. Ma succede a Treviso, io quello che so adesso. C'era il Rio Rete, che era stupido. Vedete, va via, via, via. Prima volta che sbalia, e prima no. Dato qua, del giro se la prima no. Luca Bazooka! Ciao, Frank. Cusì te la fai. Bravo Mario, bravisimo. Dai Mario, dai, dai, chiude, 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 dai, dai. Bravo, Leo, bravo! Dai Giovanni, dai, stai tranquillo. Sì. Dai. Va ben, Teo. Bravo, Fred.